Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer wahil-agi-nneɣ i wumi nsemma Tahregt. Ɣur-wen ar usawaḍ tamdakelt-nwen Linda, tadwilt-nneɣ n wass-agi ad tt-id-nawi ɣef usɣiwes. Anwa ur nessin ara aɣyul? Cukkeɣ xilla deg-wen i irekben aɣyul, xilla daɣen i yesxedmen aɣyul i lxedma, abeɛda di tuddar anda mazal lɣaci ttagmen-d aman di tala neɣ di lɛinṣer. Aɣyul isexdem-it umdan di mkul zzman, di mkul lweqt, imi izmer ad ibbab taɛekkumt yeẓẓayen aṭas. Maca aɣyul mačči d aɛeggun, mačči d abuhlal, imi izmer ad isten ɣef yiman-is, izmer ad iwet neɣ ad ikerrec ma yella iḥuss i wayaz. Yiwwas yiwen ugellid yetḥeyyer deg yiman-is, yettxemmim amek i yezmer ad d-issenṭeq aɣyul-is. Taswiɛt, ijmeɛ-d yakk imusnawen n tgeldit-ines, yenna-yasen: "Slet-d, atan akken teẓram ur sɛiɣ ara mmi ara iwerten akersiw n leḥkem n tgeldit-iw. Maca, ma yella yiwen gar-awen yezmer ad d-issenṭeq aɣyul-iw, atan winna ad iwret tagelda-inu. Maca, win ara ijerrben ad d-issenṭeq aɣyul-iw, taggara ur t-id-issenṭeq ara, atan winna ad ittuḥaseb s lmut." Mi slan imeslayen-agi imusnawen n tgelda n ugellid-nni, iṭṭef-iten lxuf d tugdi. Teɣli-d yiwet n tsusmi d tameqqrant. Ciṭuḥ kan yenṭeq yiwen umusnaw i wumi qqaren Yuba, yenna i ugellid: "Ma ulac uɣilif, eǧǧ aqeddac-ik ad isselmed aɣyul-ik amek ara imeslay." Lɣaci merra wehmen deg urgaz-agi, yerna iɣaḍ-iten, imi ẓran d awezɣi i weɣyul akken ad imeslay. Agellid yenna i Yuba: "Yerbeḥ, ma yella txedmeḍ tizewt-agi, atan ad k-xellṣeɣ mkul ccher 1000 n tikkas n ddheb. Maca ur tettu ara, ma yella ur d-tessenṭqeḍ ara aɣyul-iw, atan tewwiḍ-d lmut s yiman-ik." Imusnawen nnan-as i Yuba: "Ayɣer i tqebleḍ ad txedmeḍ annect-agi? Teẓriḍ d awezɣi akken ad d-iḍru wayagi. Tebɣiḍ ɛni ad temmteḍ?" Yuba yenna-yasen: "Ɛni agellid yefka-yi-d acḥal n lweqt i ilaqen akken ad d-ssenṭqeɣ aɣyul-is?" Twalam ay imsefliden, a timseflidin, agellid yefka lxedma, yefka tizewt, maca ur s-yefki ara i Yuba lweqt i melmi i ilaq ad tettwaxdem. Ulamek ara s-tiniḍ i yiwen: "Ad nemlil azekka ɣer Tizi Wezzu", ma yella ur s-tenniḍ ara anda, ɣef acḥal ssaɛa. Ulamek ara k-id-yaf yiwen ma yella ur s-tenniḍ ara anda telliḍ. Yiwen izmir ara ad yaweḍ ɣer lebɣi-s ma yella yessexdam ameslay "izmer". Amek a Muḥend, ad txedmeḍ azekka? Izmer. Ad truḥeḍ ɣer uɣerbaz? Izmer. Ad tzewǧeḍ? Izmer. Xaṭi! Ma yebɣa yiwen ad iddu ɣer zdat, tewwi-d fell-as ad isɣiwes, ad ittxemmim, ad iddes. Ulamek ara tesseḍruḍ asenfar ma yella ur teẓriḍ ara acḥal n lweqt i s-ilaqen. Anda? Ukud ara txedmeḍ asenfar-nni? Amek? Ayɣer? Acu n tɣawsiwin i ilaqen usenfar-agi? Ihi, ay imsefliden, a timseflidin, akken i d-inna wawal n Yillu, anwa deg-wen ma yebɣa ad ibnu lberǧ, ur ittɣimi ara qbel ad isali leḥsab, iwakken ad iẓer ma yezmer ad t-ikfu? Mulac, ma isers lsas, mbeɛd ur izmir ara ad t-ikemmel, widak akk ara t-iwalin ad t-dhinen fell-as. Ad inin: "Argaz-agi yekker i lebni, lameɛna ur izmir ara ad t-ikfu." S imeslayen-agi n Tira Iqedsen ad kfuɣ tadwilt-agi n wass-agi. Ma yella tesɛam isteqsiyen, ur tettut ara, arut-aɣ-d ɣer tansa n l'email info@tamusni.org. Am akken daɣen tzemrem ad aɣ-d-tafem di le site web www.tamusni.org. Qqimet di talwit ar tikkelt nniḍen.